Halo para tetangga, hari ini aku akan mereview keyboard dari ROG, yaitu Mechanical Keyboard ROG Falchion 65%. Mungkin ini sudah aku omongin sebelumnya ya, alasan kenapa aku membeli keyboard ini adalah karena ringkas ya. Aku butuh keyboard yang ringkas dan ukuran seperti ini minimalis untuk aku tuh rasaku keren sih, makanya aku memilih untuk membeli keyboard ini. Jadi hari ini aku akan membagikan ulasan aku selama menggunakan keyboard ini. Meskipun mejaku cukup besar, namun aku mengincar keyboard dengan ukuran 60 ataupun 65% sebagai referensi pertamaku. Sedangkan yang kedua adalah brand ROG yang satu setup dengan yang kumiliki seperti laptop dan juga mouse. Jadi aku nggak perlu download aplikasi tambahan untuk mengatur RGB atau settingan lainnya. Cuman selama aku menggunakannya sejauh ini, sebenarnya sih nggak ada masalah. Kecuali untuk menterbiasakan diri menggunakan keyboard dengan key yang disatukan dengan berbagai tombol. Terutama nih F1 hingga F12-nya yang nyatu dengan tombol nomor di atasnya. Ini akan menyulitkan kamu jika berada dalam kondisi membutuhkan F1 di dalam game. Seperti mengakses emote ataupun key lainnya. Meskipun sebenarnya game juga menawarkan custom untuk tombol. Cara desain, ROG Falchion terbilang cukup minimalis, tapi tidak lupa memberikan kesan gaming. Rumahan keyboardnya terkesan cukup solid, dan yang menarik adanya lampu yang berada di bagian kiri nih. Karena ini merupakan keyboard yang bisa digunakan secara wireless, tentu indikator baterai menjadi hal yang vital bukan? Nah, jadi dari sini kalian bisa mengetahui berapa persen baterai yang ada di keyboard tanpa perlu kalian membuka aplikasinya. Dan di bagian bawah ini juga ada sensor sentuh yang bisa kamu gunakan untuk meningkatkan ataupun menurunkan volume. Enak banget kan? Cara penggunaannya cukup mudah ya. Kalian bisa mengetuknya seperti ini, atau malah slide-nya seperti ini. Ya itu sesuai personifikasi kalian aja ya. Tapi kalau kalian nggak mau hanya untuk volume dan menggunakannya untuk yang lain, kalian tinggal ubah aja kok, gampang. Tinggal buka aplikasinya aja, easy. Sedangkan di bagian bawah ROG Falchion mengusung tema garis diagonal khas ROG dengan logo ROG tentunya. Dalam pembelian ROG Falchion, kamu akan mendapatkan sebuah cover atau penutup dari keyboard ini. Terbuat dari polikarbonat. Ya, plastik sih, tapi bukan sekedar plastik juga. Karena kamu bisa menggunakannya sebagai alas untuk membuat keyboardmu lebih tinggi, atau sebagai penutup jika kamu sedang tidak menggunakan keyboardmu. Bahkan plastik begini aja didesain gaming loh sama ROG. Lihat nih, sama kan dengan cover laptop ROG? Apalagi di dalamnya terdapat desain logo tipografi ROG. Gila. Yang ku beli ini menggunakan PBT caps untuk keycapsnya dan tekstur yang anti sidik jari, sehingga nggak usah khawatir bakal ketempelan sidik jari ya. Sedangkan switchnya menggunakan blue switch dari Cherry MX. Sebenarnya masih ada sih varian lain selain menggunakan Cherry MX, yaitu menggunakan switch NX dari ROG. Tapi nggak sekarang, switch itu belum masuk ke Indonesia sih. Jika kalian penasaran dengan suara blue switch dari ROG Falchion yang kumiliki ini, nah aku akan bagikan suaranya nih. Sayangnya, ROG Falchion tidak menyediakan keycap puller sehingga aku tidak bisa menunjukkan kepada kalian bagaimana bentuk dari switch ini, tapi kira-kira seperti inilah. Karena ini merupakan keyboard Bluetooth, mari kita bahas hal terpenting dari keyboard ini ya. Untuk terpasang dengan perangkatmu, ROG Falchion menggunakan dongle yang sebesar ini, dan ini menempel di bagian sisi sini dengan sistem magnetik. Kalau dibandingkan dengan dongle-nya Logitech G733, waduh kelihatan jauh banget sih, yang ini sebesar flash disk malah. Untuk durasinya dalam penggunaanku, dalam indikator 100% ke 10%, membutuhkan sekitar 20 hari penggunaan maksimal dengan settingan RGB reaktif ya. Nah ini nih yang jadi masalah, yaitu charging dari keyboard ini.
untuk menuju dari 10 ke 100% itu lama banget, butuh waktunya sekitar 5 jam gitu deh. Walaupun sebenarnya selama pengecasan kamu bisa menggunakannya ya, karena dalam paket pembelian kalian mendapatkan kabel Type A to Type C untuk port pengecasannya. Jadi ketahanan 20 hari itu harus kalian bayar dengan 5 jam menggunakannya dengan kabel. Ya, padan lah. Oh iya, untuk pengaturan berbagai fitur dari keyboard ini, bisa kamu akses menggunakan Aura Sync milik ROG ya. Berbagai pengaturan RGB tersimpan di sana, mulai dari yang normal, riak air, tetesan hujan, atau reaktif seperti yang kugunakan ini. Untuk makronya sendiri jarang kugunakan karena aku tidak tahu kondisi apa aku harus membutuhkan makro. Kesimpulan aku mengenai keyboard ini ya cukup puas sih sebenarnya gitu, walaupun ada berbagai sedikit catatan lah, karena tombolnya yang berbeda dari biasanya itu kayak nyatu gini, itu agak membutuhkan sedianya sedikit adaptasi lah. Selain itu keyboard ini termasuk nyaman untuk digunakan, apalagi sebagai aku content writer yang biasanya aku memang kerja ngetik-ngetik gitu. Jadi ya kayak ya menyenangkan banget lah ngetik-ngetik kayak gini. Terus lama charging baterai juga jadi catatan sih sebenarnya. Ibarat pertukaran jiwa gitu. Kamu mengecas aku 5 jam, aku bakal tahan 20 hari. Gitulah kira-kira keyboard ROG ini. Oh ya, sebelum menutup, dalam paket pembeliannya kamu akan mendapatkan keyboard ROG Falcon, covernya, kabel Type A to Type C, dan converter port Type A to Type C yang aku nggak tahu gunanya apa. Mungkin ada kondisi di mana aku bakal menggunakannya sih. Oke, kalau gitu sekian video review aku mengenai ROG Falcon Mechanical Keyboard 65% ya. Cukup panjang sih namanya memang. Dan ya, Billy sign out, dan mungkin setelah ini aku bakal beli monitor sih. Karena aku udah mulai malas dengan ukuran layar laptop yang segini. Oke semua, thank you and Billy sign out. Bye.